kamanje kuyaphathiswa umpotho uthixo unikile nokumsebenzi ubeka kube nenkosikazi kube ngubhalise nenkosikazi uphathiswa nenkosikazi apha enkonzweni sakwazi ngexesha kubekwa apha kuba ayikho inkosikazi apha kamanje uthixo unikile umsebenzi qokelele ke ngoku imali usithuthi nemtshana sibukele nenkosikazi uba umpotho abe umuntu kwazana kwayindlela inkosi amsezele ebhekile sisasela ayazi usasela la bhekile imbizo ezambonisa ayomzi wethu thina Hey.